Buonasera, vai giù! Non finisci da me Ma chi può? Ma a finire un mene? Ma non può vincere? E che cazzo è sempre giocato? E come pari? Ahahahah E come cosa, mamma mia Ha vincito nella partita? E poi io! Ma la partita ha vincito E poi tu sono l'uso Ma la partita ha vincito Ma poi tu cazzo, tu cazzo che è una maniera Ma che ti cazzo fa? Che ti cazzo? Non ti cazzo! Non ti cazzate oggi lì Perché ti fa male la salute Non ti cazzate un mene Ti fa male la salute Anzi, fa una cosa, un limone non lo tengo Ma io sto purtroppo a lui L'immone Ecco le cose E' da soffrire un bambino Dovete soffrire Non ne vincite Non ti vedo niente Ne mancano una partita E da soffrire E te soffrire E te capite che te soffrire Te verso Un stagno Scimpanzee E' da un piccolo Bu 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 bu... Iannanzarretti E' da come al solito Come al solito Ma ti sono un po' rigolino Ma io però per mi piace Non mi faccio sempre Che prendi più il calore Non mi ho dicito Lo ricordo Non mi era ricordo Che ti diceva che era ricordo Per me no, comunque troppo bello, ma quando non vincite i cose troppo assai, no ma troppo assai, che c'è a fare, troppo bello quando vincite, ma noi facciamo sempre zitto zitto, se no si uscite negli uomini, i cimini c'era tra noi e noi, giudiciamo nel cimino, con un uomini a me, con un uomini a me, con un uomini a me, con un giudicino in stato con me, c'è da malagallare la settimana, avete capito, comunque conto, zullu, ti rica una cosa, ti ha girito, un limone non lo tengo, ma abita a mangiare questo purtuale, ma quando è tu me, il miglior limone è togliato il buco, c'è la latrina e te ci trattate, ne è bande viching, forza no, voglio sempre comunque tu, perché voi siete sempre monnezze, ciao!